Koroksa tipra zukburi camera buskango phai pura thaske sakani tonani khulogoi phunukmani full proof soh norok nang phunuknai pura thaske but poila sikang dolok norok jodi kebo meri debor mani heta rongoi tong hangke meri debor ma joli jagoi replay rikhana di pura thaske ulongi mana bat nang kaijak gi hini sanai sabang mana obono sanam song je ano berjek kha kaijak di hini dolok norok le tangoi bono buri juk khaine comment khaino asuk tabu bachini pai meri monai meri sikili siko kumu bkhnai rogo furia ko dolok 40-50 bosor laika hangke si buri juk hinjago au buji ujumo pai meri ni du khorokno bosa saiman kaijak khagai tamo responsibility nana tamo no tuyi nukhung khana nang ehi saimaya kole monai ti chung just engine oil khibina siminu saimano pura thaske abagen hang nono kuno sele buri jugro khai no tebu hit video khai reels video ro instagram ho hinge ji chungnai horti boro pura thaske enjoy khenani long norong video ne starting o samani koroksa buri ni saga tolani phunung mani pura thaske noi nai iko mono a buri dol ro kam ke nai siknai ri kormati no pura thaske bin bumung ke susmita tripura dol rok iko mo hinge bin sala mono bonono bo phunugo bin sakani tolani ri khogoi pura thaske norok nang puru phunung ne boro kok salai mani iko nai dol rok kol khai di sau bai kok sai dong ne norok nogoi makana screenshot onai di kham ke borong message rok khaile mani iko nai di bo amon ke screen recording khai naruk mani pura thaske norok nogoi makana dol rok tabuk budi ke borok kok salai ga tam khaile ga phunuk laika but amoto nukha but main video bos de phunuk mani main video bin sakani tolan phunuk mani amon nukya khohe de norok jodi nukya hongoi tong hangke comment kaise dol pura thaske link di jak onai comment section da description box whatsapp channel tai telegram channel telegram kuring whatsapp channel join kedi whatsapp channel kuring telegram join kedi mane whatsapp app kuring telegram join kedi pura thaske hinke nai mane ajaga link di jak onai budi khine nei nai ajaga no joto explain video ro dong norok nai mane pura thaske just join kedi